Croeso I chi yma i'r gell ar ddechrau wsos newydd.Wn I ddim os ydych chi yn nodi rhai dyddiadau fel rhai pwysig yn eich hanes. Mae pob mis yn dwy'n I atgofion wrth gwrs, a gallwn I fynd I eithafon fel Humpty Dumpty yn Through the Looking Glass. Pan nad oedd o'n dathlu benblwydd, oedd o'n dathlu I birthday. Ond mae gen I sawl peth sy'n dod I fy nghof I yn ystod mis Gorffennaf. Dechrau'r mis fel y nodau sy'n y myfyrdodau yma. Oeddwn i'n dathlu penblwydd ym Mhriodas efo Gwenan. Wedyn heddiw, mae penblwydd Steffan y mab, a mae'n ddechrau'n meddwl bod dros 20 mlynedd wedi mynd heibio ers iddo fo gael ei eni. Bellach ymlaen yn y mis, mi fydd ym mhenblwydd unau. Yn y mis yma hefyd, ym 1985, fe sefydlwyd yr eglwys yr ydw i'n weinidog arni, eglwys Efengylaeth Bangor. Ond ddoe oedd na achos newydd I mi I gofio. Oedd hi'n union flwyddyn ers I ni symud i'n cartref newydd. Maen nhw'n deud fod symud hi'n gallu bod yn un o'r profiadau mwyaf straengar mewn bywyd. Wel, o'n I ddim am hynny. Ond yn sicr na dipyn o waith. Oedden ni wedi byw yn yr hen gartre am, 30 o flynyddoedd. Ac fel sy'n digwydd dros amser, oedden ni wedi casglu llu o bethau. Oedd y tŷ'n llawn o bob math o bethau, a doedden ni'n siŵr iawn pa mor ddaear oedden ni wedi cadw nhw. Oedd y broses o glirio'n yn sicr yn un llawn stres. A'r staff yn y siopau elusen yn digaloni braidd wrth iddyn nhw'n weld i'n troi fyny unwaith eto fo mwy o bethau i'w gynnig iddyn nhw I werthu. Y gwir ydy yn bod ni'n tueddu I fagu gwreiddiau yn sydyn iawn. Mewn blwyddyn, da ni wedi setlo'n rhyfeddol yn y tŷ newydd. I ni gael gwared a llawer o bethau wrth symud, eto mae yna ddigon o bethau o'n cwmpas ni o hyd. Pethau da ni'n cyfri'n eiddo I ni yn hunain. Da ni wedi dod I adnabod yn cymdogion newydd. Rhai'n well na'i gilydd wrth gwrs, ond rydyn ni rwsyd wedi ffeindio'n lle ac yn fodlon iawn yn byd. Yn fy meddwl I, wel, dyma lle fyddai bellach, mae'n siŵr. O wedyn ddoe, union flwyddyn wedi ni ymsefydlu'n yn cartref, oeddwn ni'n yn y gwasanaeth nos, o'n i'n sôn am y benod fawr honno yn y llythyr at yr Hebreaid, penod 11, sy'n sôn am arwyr y ffydd. Y rhai hynny oedd yn sylweddoli mai dieithriaid ac ymdeithwyr oeddynt ar y ddaear. Dyna chi Enoch. Ni chafwyd mohono am fod Duw wedi gymryd. Oedd o ar y ddaear yma ac wedyn oedd o wedi mynd, wedi gymryd. Oedd o wedi diflannu. Neu meddyliwch am Abraham a deithiodd drwy fywyd heb gael cartre sefydlog. Oherwydd roedd ef yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfaenu a Duw yn bensar ac yn adeiladydd iddi. Bellach ymlaen yn yr un llythyr da ni'n darllen, nid oes dinas barhaus gennym yma. Da ni'n gwybod hyn wrth gwrs, ond da ni'n gallu anghofio. Rhyw ddydd fe fydd rhaid I mi adael popeth ar ôl, y cartre yma a phopeth sydd ynddo fo. Bydd yr holl lyfrau sydd gennau fan yma yn ystydu. Byddan nhw yn, naill ai'n eiddo I rywun arall, efallai wedi mynd i'r siop elusen, neu efallai hyd yn oed wedi mynd i'r ganolfan ailgylchu, lle fyddan nhw'n cael eu pylpio a'i hael ddefnyddio. Bydd yr holl bethau yr ydw I ar hyn o bryd yn dweud mae fi sy'n piano, byddan nhw'n nwylo rhywun arall. Mae hynny'n swnio ddigalon, yndi? Ond os ydy llythyr at yr Hebreaid yn dweud nad oes yn ei ddinas barhaus yma, nid yna ddiwedd y stori. Nid oes dinas barhaus gennym yma, ceisio yr ydym, meddwl fo, yn hytrach y ddinas sydd I ddod. Mae'n edrych ymlaen at rhywbeth arall, rhywbeth gwell, rhywbeth mwy sefydlog, rhywbeth mwy cadarn. Mae yna reddf ynddo ni sy'n golygu fod y rhan fwyaf ohono ni yn rhyw obeithio nad ydy bywyd ddim yn gorffen efo yn marwolaeth ni. Mi oedd Abraham yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfaenu. A Duw yn bensaer ac yn adeiladydd iddi. Cwestiwn dyn ni angen I holi ydy, wel ar ba sail fedrwn ni obeithio am hyn?
Ydy o jyst ar sail rhyw deimlad sydd gynddon ni. Rhyw deimlad fod bywyd yn parhau. Rhyw obeithio anelwig, wishful thinking chwedl y Sais. Roedd Abraham yn gobeithio ar sail addewid. Addewid yr oedd Duw ei hun wedi ei roi iddo fo. Ac os oedd yr addewid roddodd Duw i Abraham yn sail i obaith, mae gynddon ni addewidion mwy clir wedi rhoi trwy'r un ddydodd yn hyf yn had a mae llawer o drigfannau. Pena byddai felly a fyddwn ni wedi deud wrthych fod mod yn mynd i baratoi lle i chi. Ac os af a pharatoi lle i chi, bydd o fy nôl a'ch cymryd chi ataf fy hun, mwyn i chithau fod lle rwy fi. A fe brofodd Iesu fod ei eiriau yn wir, trwy fod o ei hun wedi atgyfodi ar y trydydd dydd a dod yn fyw o'r bedd. Mae gwybod hyn yn golygu o leia 3 peth i mi heddiw a gobeithio i chi. Yn gyntaf, mi fydd pob dyddiad o bwys, pob dathliad penblwydd, pob atgof o ddigwyddiad arbennig yn fy atgoffa fi y mod i yn symud ymlaen trwy'r byd yma tua'r tragwyddoldeb hwnnw. Ymdeithydd ydw i yma ar y ddaear. Yn ail, mi fydd yn golygu bod yng ngafel i yn fwy llac ar fy eiddo. Ryw ddydd nid yn heiddo ni fydd y pethau yma. Y tŷ hwn, y trysores sydd ynddo, fyddan nhw yn eiddo i rywun arall, felly tydyn nhw ddim mor werthfawr â hynny. Ond yn drydydd, mi fyddwn ni yn meddwl o ddifri sut mae cael sicrwydd y cawn fynd i'r cartre tragwyddol hwnnw. Y man yr addawodd Iesu bawb sy'n ymddiried yma. Oherwydd gras fydd yn agor y drws i ni i'r cartref hwnnw. Rhai pobl yn meddwl, wel dyma'r byd real, rhyw fyd dychmygol di'r byd sydd i ddod. Ond y dydd hwnnw, y byd hwnnw fydd y byd real, fydd na reality llawer iawn mwy. A dwi'n siŵr fydd yr hyn fydd wedi digwydd yma, fyddwn ni dal i gofio, ond rhyw gysgod fydd o. Rhyw gysgod o'i gymharu â'r reality tragwyddol sicr sydd i'w brofi, yng nghwmni'r un ddydodd my fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Felly, heddiw, wrth i mi gofio, wrth i mi sylweddoli fod 2 o'n nghyfeillion ni yn ystod yr wythnos ddiwethaf wedi gadael y byd yma. Wrth i mi edrych ymlaen at beth bynnag sydd gan Dduw wedi baratoi ar yng nghyfer i yn y dyfodol. Dwi am osod yng ngobaith yn yr arglwydd Iesu, ath i'r groes i gymryd y meief i gyd i ffwrdd, a sydd wedi addo ryw ddydd cael fod gyda go yn rhagwyddoldeb. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd yn Duw, dyn ni'n diolch i ti am y byd yma a'r bywyd rwy ti'n ei roi i ni yma. Dyn ni'n diolch ti am bob cyfle i ddathlu digwyddiadau llawen sydd wedi digwydd i ni. Ond o arglwydd, dyn ni'n gofyn ar i ti'n helpu ni eto i gofio. Mae dros dro rydyn ni yma, a dy fod ti'n paratoi nefoedd sydd yn ogoneddus, nefoedd sydd gymaint gwell, nefoedd lle na fydd rhaid i ni bryderu am y dyfodol, ar gyfer pawb sydd yn rhoi i ffydd yn yr arglwydd Iesu. Helpa ni felly i gadw gafel llac ar yn heiddo fan yma, a sylweddoli unwaith eto fod i ni drysor yn y nefoedd yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Amen. Wel, boed bendith Duw arnoch chi trwy'r wythnos sydd yn dod.